Autonomous State alamthe ningjedunpiklo. Ahoklo lapen, latum ta MOU vanlo. Lata ahoklo. Sitame alangli kaningjedunbom ahut abangke opposition masi ko-an ma important, ko-an ma laso Autonomous State kepachun along an abangke ilitum le dam un-edet lang pini an abangke. Sitame non het jong non ilitum BJP MP Amarsing Tisso sir ke ningkan isi ave pensi Parliament along ningjelo, lata MP, Prime Minister kedo ahut lapen Home Minister kedo ahutsi alangli ke Autonomous State alamthe clear pen kaningjedun longlo lapen chukidamtang Horen Sing Bey kedo ahut private bill aputhak sitame non continue nangji pu alam abangke lake alangli ke non kipi alam ilitum klardak. Pulo tangte la Congress atum thang klemklepin atumsi bisi kaningje apot de people lo. Athe non tebok het election nangle tahai po. Election nanglelo pulote rat aphan ako puthot kaningje nangpo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri abangke nangtum ke keklem longnei aphan rat atum nangtum aphan apor nangpi-etlo. Ta nangtum klem thekthedetlo apot aphrangsi Karbi Anglong arat aphan netum kedo ahut netum Jagat Sing Engti ta 15 bosor MLA do ahut ne thangta klemkledetlo, nephan nangmapdetlo rat atum pu ningje nanglang. Number 2 abangke Roton Engti sitame ne Congress do ahut ne Karbi arat aphan angthun rai thekthedetlo ne. Lasi ne thangta klem thekthedetlo apot nephan nangmapdetlo pu alam abang alangli rat along map chohang nanglang. Laso aphi rat atum ingsaipo latum aphan. Lasi non abangke a party amonit atum anke BJP along vanglaplo, laso sentiment lo, laso alam pensi latum ningje thap ningje phru abangke labangke baseless lo. Lapen Chief Minister aphan alanglitum kipu alam abangke Tarun Gogoi pen le pangbardam, Hiteswar Saikia aphan le pangbardam ta ilitum aman kedo Doctor Himanta Biswa Sarma along ke phodunde. Athe pi apot ma pulo tangte Chief Minister ladak vangpo, ladak kedo arat atum aphan, dak kedo organization atum aphan, dak kedo atum kopipilo kenangji pusi ilitum aphan nangkachingvaivai. Lapen isi isi pen kechun do, chun do adim abangke kosonlo itum theklong ke, pen ke lake jail kachethap case do puta amonit avelang lake. Lapen Roton Engti sitame Congress ahut EM klem long-etlo. Latum ke klem long-etlo, keklem long ahut kopipilo latum acheplang. Halaso abang le lang nang Congress ahutlo pulo tangte non Congress party pen a-blame nangkipi, hala abangke lake baseless pu itum chingnei abang lalo. Congress dobom ahutsi ladak Karbi atum ke victim manlo. Congress a-government dobom ahutsi ilitum along theklonglo, latum refugee Karbi atum donanglo. Congress dobom ahutsi akhei akhei pen pacharvolo. Lasi latum ke lapen halaso ahut Congress ahut ta jongsi klem thekdet, bangphan jongsi pudet pulote latum ta Congress ke dak Diphu ta Congress lo, Dispur ta Congress lo, Delhi ta Congress lo, pilo klem. Thangta klem thekthe ave, lapen Karbi atum ke victim si halaso ahut keman pu abangke halaso ahut pen ta theklong pakalo. Lapen lake halaso ahutsi corruption kedo, corruption ajoine.